أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана Суратул Фалакъ аьлла долу суратана тафсир дийр ду вай. Фалакъ ю цуьнан цӀе, цуьнан цӀерашех иштта «Къул аӀузу би раббил фалакъ» аьлла а деана асхьабашкара. ТӀаккха ал-муӀаввизатайн олу кхунах, ларвеш дерг. Фалакъахий, Насехий кхул тӀаьхьа деана долу. МуӀаввизат аьлча вай дийцира хьалха Фалакъий, Насий, Ихласий. Къулхий, «Къул аӀузу би раббил фалакъ», «Къул аӀузу би раббин нас». Аса кхаанах муӀаввизат, хьо ларвеш долу, доьшуш долу сураташ ду уьш. Вай хьалха дийцира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сихьр динчу хенахь, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, цунна сихьр мичахь ду дийцира. Иштта хӀара деша аьлла деара. Кхин а цхьа хьадис хьахор ду вай кхуза, Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сихьр динера аьлла. Мичахь дина хилла, яхӀудий, жуьгтичо дина хиллера иза, мин бани Зурайкъ, Зурайкъ олуш болчарах. Юкъалу лаху Лабид ибн ал-АӀсам. Лабид ибн ал-АӀсам бохуш жуьгтичо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сихьр дина хиллера. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хеташ хиллера, ша цхьа хӀума дина аьлла хеташ хиллера цунна, и дина доцуш долу хӀума. Вицлуш хилла-кх и. Сихьр динчу хенахь цунна сифатех ду иза. Цунна хьуна динарг сихьр дуй, дац муха хаьа, ахьа цхьа ламаз дина аьлла хета хьуна, дина ца хуьлу-кх, ламаз эцна аьлла хета хьуна, эцна ца хуьлу иза, хьуна сихьр дича цунна билгалонех ю иза. Иштта Пайхамар хеташ хиллера, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, إذا كان ذات ليلة، ذات يوم أو ليلة, цхьа буьйсанна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина хиллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха-юха доӀа динера цо, юха-юха доӀа динера цо. ТӀаккха доӀа деш хилла-кх и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ӏайшатига аьлла хиллера цо: «Я Ӏайша», аьлла, шен хӀусамнана Ӏайша, радияллаху Ӏанха. «أشعرت أن الله أفتاني فيما استفتيته فيه؟» Хьуна хаьий, аьлла, хьуна хаа деларий, АллахӀ Ӏазза ва Джалла со шега доьхуш верг суна деллий? Ас деш долу доӀанна шена жоп делла-кх ша. Ша шена сихьра, шена дерг хӀун ду техьа, шена хилларг хӀун ду техьа бохуш Деле доӀанаш деш хилла-кх цо. Цундела стаг цомгуш хилча, цунна сихьр делахь, шен шек валахь, Деле доӀанаш дан деза цо: «Я АллахӀ, ас суна хилларг лазар тӀекхачавехьа хьуна, дарба дехьа суна, хилларг хӀун ду тӀаьхьакхиавехьа со, дарбан тӀе нисвехьа ша», бохуш, ахьа доӀанаш дан деза, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна гӀенах гайтина, и сихьр гайтина, я кхидерг гайтина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо цхьа дарбан тӀе нисвер ву. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанаш деш хилла. جاءني رجلان فقعد أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي. Буьйсанна ша вижина хенахь, ша наби гӀенахь волуш, цхьа ши къонах ван а веана, цхьаъ когаш болчу вахийра шен, цхьаъ корта болчу вахийра шен. فقال الذي عند رأسي للذي عند رجلي. Иштта сан коьртах хенахь волчо сан когашкахь волчуьнга элира боху. Я когашкахь хенаш волчо коьрта тӀехь волчуьнга хаьттира боху. Цу шиннан цхьаммо вовшашка деш къамел ду-кх церан. ما وجع الرجل аьлла. ХӀун ду оцу къонахчун хилларг аьлла. Пайхамарна хилларг хӀун ду аьлла. ХӀун лазам бу цуьнгахь? ХӀун хилла цунна аьлла. ХӀун лазар ду цуьнгахь дерг аьлла. قال متبوب аьлла. Элира боху иза сихьр дина цунна аьлла. Бозбунчалла лелийна цунна аьлла. قال من طبه аьлла. Мила ву цунна и бозбунчалла лелийнарг аьлла. قال لبيد بن الأعصم аьлла. Лабид ибн ал-АӀсам ву-кх. Цундела шен сагатта валахь и сихьра, уггар дика сихьра цара, цунна дарбанаш лелла бучара олу-кх. Уггар диканиг хӀун ду и сихьра? И хьан дина хьо тӀаьхьакхиар? Мичахь ду хьо тӀаьхьакхиар? И хьан дешча бен цунах дарба хуьлуш доцу, оцу хьадисо гойтур ду вайна иза. ХӀара хӀунда дуьйцуш ду вай шадерг а? ХӀара сурат доссаран бахьана дац, оцу бахьанаш юкъахь Ӏеламнаха хьахийна ду хӀара. Фалакъ доссийна. Цу чохь дуьйцу ма дуьйцу, и сихьра а дуьйцу цу чохь, хьахийта цу чохь. Царах ларвеш долу сурат чан, сурат ма дай иза. ТӀаккха хьуна гӀенахь гайтина Аллах Ӏазза, хӀинца кхунна Аллахьан пайхамара гӀенахь ши стаг гина, вижа, цу шин къамел деш, хаийтина кхин сехьар мичахь дӀадоьллан ду, мичахь дӀалачкъина ду. ТӀаккха хьа а лекхана, хьа а доьшча, цу иштта дарба уггар аьттаниг ду иза. Уггар сиха. А кхин чӀагӀара дарбанаш а дало цунна иштта ца карадахь а. Цундела доӀанаш деш хила веза стаг шена, сехьар далахь, шена цхьа могуш вацахь, шена хӀун ду хаийта. Деле доӀанаш деш хила веза, тахӀажжуд деш хуьлийла иза, дийнахь доӀанаш жоп луш йолу хенаш хуьлийла иза, адани къамат юкъахь хуьлийла иза, рузбан дийнахь хуьлийла иза, тӀаьхьара сахьт чохь. قال: في أي شيء؟ ТӀаккха ацла, къамел деш ву-кх и шиъ. Муха дина, хьанах дина цара и сехьар? قال: في مشط ومشاطة. Коьрта хьохкуш йолу ехкий, оцу ехкий тӀехь, ехк хьаькхначу хенахь меш охьайолу мешший, цаьрца дина цо и. قال: وجف طلعة ذكر. Иштта, хурма дитта дуй, хурма дитта цигахьа цунна заза лацалуш долу меттиг юй, заза чулоцуша церан цхьа, бохча тайпа хӀума хилла-кх, хуьлу-кх церан, хӀинца а хуьлу-кх Ӏарбоша, леладо-кх цара. Хурма латуш долу и га дуй, дуьххьара заза ма хуьлу иза, пыльца, нохчийн маттахь цунах хӀуъа ма олу ца хаьа суна. Иза, и чу хьарчадеш, тӀехула лоцуша цара, лоцуша цхьа кис далахь, иштта хӀума хуьлу-кх церан. Цхьа бохча тайпа хӀума хуьлу-кх церан. Иштта и чохьа, и заза долу, и пыльца чохь йолу, и цунна и бохча эр ду-кх вай. И оцу чохьа, иза ю цу юкъахь. Сехьа цу чохь дина цара, сехьа цу чу дӀалачкъина цара иза. Оцу чу дӀалачкъина цара бах цо и дина долу сехьа. И ехкий, оцу ехкий тӀера мешший, уьш хьарчайина цу чу иллина царна дӀалачкъина хилла-кх цара. فأين هو؟ Мичахь ду и аьлла, и сехьар элира бах. قال: في بئر ذي أروان. Зу Арван бохучу церан, цигахь цхьа гӀу ю, цу чохь ду аьлла. فأتاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في أناس من أصحابه. Пайхамар цига аца, и дӀадоьллина, и дӀалачкъина, сехьа дӀалачкъина и гӀу юй, цу чу и гӀу йолчу веара бах шен асхьабашца. ثم قال, тӀаккха иштта цига хьала даьккхина, из дӀа а даьккхина и сехьара, оха хьадисехь ма-аллара, и сехьар дӀадаьккхина цара. Къуръан тӀе аяташ доьшуш, хьадоста-кх ахь сихьр. ТӀаккха и хьа ма даьстинехь стага гӀоле хуьлий дӀахецало-кх иза. ثم قال: يا عائشة, цул тӀаьхьа элира: «ХӀай Ӏайша», аьлла. «والله لكأن ماءها نقاعة حناء». И цунна хи муха дара хаьа оцу гӀуна. Хина хӀун ду хаьа, хина Ӏаьржа а хуьлу иза, юха коричневый хуьлу иза. Оцу хи тӀехула лелла йолу и боьхалла юй, тӀехула лелла йолу и боьхалла. И тӀехула тӀе хина доьттина санна, оццул чӀогӀа Ӏаьржа боьхалла яра цо оцу гӀуна тӀехула бах цо. «ولكأن نخلها رؤوس الشياطين». Оцу и гӀу йолу, беш юй, цигахь долу, и хурман дитинаш, шайтӀана кортош санна ма дара уьш, аьлла цо. فقلت, оццул шайн цигахь сехьарш лелийна, цхьа боьха меттиг хилла-кх иза. فقلت: يا رسول, Ӏайшас боху, хӀай Делан элча, أفلا أحرقته, ягун ца йира ахь и гӀу, и керта а шайга? قال: لا, хӀан, аьлла. أما أنا فقد عافاني الله, амма суна АллахӀа дарба ма дина, со товина. وكرهت أن أثير على الناس شرا, нахана цхьа гӀо дан ца лиира шена, аьлла. فأمرت بها فدفنت, аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа сихьра, цу тӀе доьшург дийшира, хьа а дестина, царна дӀадоьллара ша, дӀайоьллара ша, юнаш дӀайегӀара ша аьлла. ДӀайегӀара ша аьлла. ДӀа а йоьхкина. Нехан беш яго ца лиира шена аьлла. ТӀаккха «Къул аӀузу би раббил фалакъ» боху оха сурат чохь. «Къул», ахь ала, я Мухьаммад. Ахь ала: «АӀузу би раббил фалакъ», со ларло-кх Ӏуьйре юй, Ӏуьйре. Оцу Ӏуьйре Дела вуй цунах, Ӏуьйре кхоьллина волу Дела вуй, АллахӀ вуй, цунца ларло-кх со. Цунца ларло-кх со, цунга со ларвар доьху со, цунга со кӀелхьарваккхар доьху, цунга со сайн Ӏуналла дар доьху ас боху дуй. Би раббил фалакъ. Фалакъ Ӏуьйре ю-кх. Ӏуьйреца ларло со боху ду иза. ХӀунда аьлча и Ӏуьйре фалакъ кхузахь Къуръан чохь мел деана долу дош дац, иза цхьа ши Ӏалашо йолуш деана ду. Къуръан чохь мел деана долу дош, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа метте дешнаш даьхкиний, Ибн ӀатӀийяс бах ал-Андалусияс, воккха муфассир, лугӀави волуш, чӀогӀа Ӏелам стаг хилла. 400 шар чохь ваьхна волу хӀиджри. Цо: «لو نزعت لفظة من القرآن», Къуръан чуьра вай цхьа дош схьа а даьккхина, «ثم أدير سائر لسان العرب», аьлла. Юха цул тӀаьхьа динна Ӏарбойн мотт бац вай тӀекӀалбаьккхича, цунна метта кхин дош лаха гӀерташ, «لما وجدوا إلى ذلك سبيلا». Аса некъ карор ма бацара царна аьлла. Цхьа дош а Къуръан чуьра долу схьа а даьккхина, цунна меттана, цунах тера догӀуш долу динна Ӏарбойн мотт тӀекӀал кхоьссина. Ӏарбойн мотт «بحر لا ساحل له» олу. Шен гӀайре йоцуш болу хӀорда санна боху ма бу Ӏарбойн мотт. Имам ШафиӀис ма аьлла шен Рисала жайни чохь: «لا يحيط باللغة إلا النبي», аьлла. Динна Ӏарбойн маттана тӀе кхуьур ма вац пайхамар бен аьлла. Цундела Ӏарбойн мотт боккха бу. Фалакъ, Ӏуьйре ю фалакъ аьлла. Фалакъ аьлла, Ӏуьйрен делаца дуй бу, цунца ларло со ала аьлла. ХӀунда аьлча Ӏуьйре цхьа хӀума сел ялар боху ду иза. Буьйса дӀа а йолий, Ӏуьйре сел йолу, оцу сел яларца бода дӀакъайлаболу, оцу бодан чохь хуьлуш долу гӀонаш, ша долу гӀонаш, къайлахь деш дерг, нахана гайта ца лууш дерг, боьха дерг, буьйсанна ма ду деш дерг. Дукха зенаш оцу буьйсанна чохь хуьлуш ду. И буьйса дӀа а яьлла, Ӏуьйре тӀекхаьччу хенахь, малх хьакхаьччу хенахь, Ӏуьйрен нур хьакхаьччу хенахь, дахар сел долу. Дахар сел долу, гӀайгӀанехь верг, буьйсанна наб ца кхийчу верг Ӏуьйре тӀевеача паргӀатволу. ТӀаккха «برب الفلق», и Ӏуьйре кхоьллина волу Дела вуй, цуьнца ларло со боху цо. Ларло со вочунна хьалха. Хьанах ларлуш ву? Оха меттахь цхьа деана хьадис ду. Убай ибн КаӀб, радияллаху Ӏанху, Зир ибн Хьубайшас дуьйцу. قال: سألت أبي بن كعب. Убай ибн КаӀбега дийцар ша, хаьттар ша боху. Убай ибн КаӀб мила ву? Сахьаби ву иза, дукха меттахь вогӀур ву вайна иза. ХӀунда аьлча Къуръана виъанигара хьаэца аьллачарна юкъе цхьаъ ву Убай ибн КаӀби, Ӏабдулла ибн МасӀуди, Ӏабдулла ибн МасӀуди, Салими, Убай ибн КаӀби, хӀорш пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан хьаэца аьллачарах ву-кх иза. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀавоьллачу Мединатехьа нахана тафсир хьоьхуш хилла ву иза, сахьаби ву иза. عن المعوذتين, Фалакъ, Насах лаьцна ша хаьттар боху, Зирро боху. Зир бин Хьубайш табиӀин ша ву, ша хаьттар боху КаӀбега, Убай ибн КаӀбега. فقال, цо элира боху: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال, аса хаьттара хьуна боху аса. Оцу КаӀб, Убай ибн КаӀбас боху, ша хаьттинера пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хӀинца соьга хоьттуш дерг. فقال: قيل لي فقلت, аьлла. Соьга АллахӀа ала аьллера, деша аьллера, قل أعوذ برب الفلق ала аьллера, аса аьлла-кх, цо сайга хьан ма аллара. ХӀинца къул ахь дӀаала аьлча, и дош ала ца олуш, ахь ала дезарг аьлча ма волу хьо, قل أعوذ برب الفلق аьлла, Дала соьга аьлла хилча, قل أعوذ برب الفلق аьлча, أعوذ برب الفلق аьлча хьан ваьллера хир? Пайхамар иштта аьлла, къул аьлла, соьга дӀаала элира иштта. Цо дӀа ма ала, ас дӀа къул элира. أعوذ برب الفلق аьлла. Ша ма-дарра, шега хьан ма аьлла, ма-дарра дӀааьлла-кх ша аьлла. ТӀаккха فنحن نقول كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цундела вай эр ду-кх пайхамарс ма-аллара. أعوذ برب الفلق аьлла дӀагӀур дац вай. Къул аьлла, дӀаала, أعوذ برب الفلق. Со ларло Ӏуьйре кхоьллина волу, Ӏуьйрен Деланах, Делаца ларло ша. من شر ما خلق, цо мел кхоьллина долу хӀума гӀонах. Цо мел кхоьллина долу хӀума дуй, оцу кхоьллина долу хӀуманийн гӀонах ларло ша. Оха Ӏеламнаха цундела олу-кх: والشر ليس إليك аьлла хьадис ду-кх, гӀониг Делера хьоьгара дан ма дац аьлла. ТӀаккха кхузахь Дала кхоьллина мел долу гӀонах ма боху. ТӀаккха дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац, дац дуьхьал-дуьхьал догӀуш. Делехь гӀо дан а дац. Амма Дала кхоьллина долу хӀума дуй, цу чохь гӀо хила йиш йолуш ду. Иштта маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. А цу чохь гӀо хӀунда хуьлуш ду? АллахӀа шадерг кхоьллина ду, массо а кхоьллина ду. Кхоьллинарг АллахӀа массо а кхоьллина ду. Делахь а Делера хьан гӀо дан а дац. «والشر ليس إليك». Вониг Делера хьан. Дала цхьана ша кхоьллина долу хӀуманна чохь цхьа гӀо хилар шен хьикматца ду иза. И хьикмат хьо собар дина чекхвалахь, хьуна дика а доьрзуш ду иза. Цундела Делера хьан гӀо дан а дац. Шадерг диканиг дуьйцуш ду, цо бохург дахь. Хьуна гӀо тӀедеъний, хьан са а тоьхна, собаре а хилла, хьан Деле доӀа деш, хьо дӀавоьдий, и гӀонах, и гӀо бахьана долуш хилар, и бахьана долуш ахь дуккха Деле доӀанаш дина, Деле вирза а вирзина, хьуна дика долуш дӀадоьрзур ду кхин. Хьо собар хилар бахьана долуш, и тӀедеана долу гӀонах Деле шен дуьхьа ахь собар дой, иза гӀонах ял язуш ю хьуна. ТӀаккха вон хуьлий цунах, чекхйий цунах дика хуьлуш хила. «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Шуна цхьамма ца дезаш хила там бу, шуна иза дика долуш. «وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم». Шуна цхьамма дукха дезаш хила там бу, шуна вон долуш. «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀна хаьа ма хаьа, шуна ца хаьа. Иштта Абу СаӀид ал-Худричо дийцина хьадис ду, رضي الله عنه, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, «يتعوذ من الجان وعين الإنسان». Пайхамар ларлора боху. Ларлора и Делаца, жинашех ларлора и, адамашийн бӀаьргех ларлора и боху. БӀаьрг ма хуьлий, «والعين حق» ма аьлли Пайхамара, бӀаьрг хилар бакъдолуш ду шуна аьлла. «حتى نزلت المعوذتان», хӀара ши сурат доссалц, Фалакъ, Нас доссалц. ДоӀанаш дора цо ларлуш, ларло доьхуш. «فلما نزلتا أخذ بهما وترك ما سواهما». И ши сурат доссанчул тӀаьхьа, уьш хьаийцара цо, уьш деша волавелара и, кхидолу хӀуманаш, кхидолу доӀанаш ца дора цо боху. ХӀокху шинна чохь долу доӀа кхачаме долу дела. Цундела хӀара доӀанаш вай массара дан дезаш ду, хӀара ши сурат массарна хаа дезаш ду вайна. Массо а вочу хӀуманах лардеш ду, хӀинца вай тӀаьхьа тӀедогӀуш долу вай тафсирангахь шу вайна массарна билгала а дер ду хӀара. Вай мел чӀогӀа вай деша дезаш ду хӀара, мел чӀогӀа хӀорш ца деш вай йиш яц. Иштта عن خولة بنت الحكيم السلمية, Хавла бинт Хьаким, Хьаким Хавлате деана ду, رضي الله عنها, цо боху. Хезара шена Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, олуш: «من نزل منزلا», хьо цхьа метте воссахь, вайн дехьа, дӀа а, хьа а доьхуш лелаш ма дай вай, цхьана юьрта веа хьо, цхьана гӀала кхеча хьо. Я хьай цхьана гӀалахьа, вон цхьа беша кхеча хьо, цхьана керта кхеча хьо, мичча хьо кхачахь. «من نزل منزلا», цхьа метте воссахьа, «ثم قال», цо вахийча цига алахьа: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». Со ларло-кх Делан кхоччуш долу дешнашца, цо мел кхоьллина долчу хӀуманна гӀонах ларло аьлла, ахьа доӀа дой, «أعوذ بكلمات الله التامات», со ларло-кх Делаца, цуьнан кхоччуш долу дешнашца ларло ша, цо мел кхоьллина долу хӀуманна гӀонах. «لم يضره شيء». Цунна цхьанна хӀумано зе дийр ма дац, «حتى يرتحل من منزله ذلك». Оцу ша воьссина волу меттера и дехьаваллалц цхьа хӀума дийр ма дац цо. Цундела хьо цхьана керла кеман тӀехь цхьа гӀала кхеча хьо, цхьа пачхьалкхе вахь ву, и кема вахь хууш, ахьа доӀа де, оцу меттера цхьанна хӀумано зе дийр дац хьуна. И адамаш, я жинаш. Хьо цхьана гӀала чохь воцуш, иштта машинахь валахь, и доӀа де. Хьо сецча, хьо цхьа хӀусаме кхачахь, доӀа де. «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق». Делан кхоччуш долу дешнашца ларло ша, ларло со, цо кхоьллина долчу массо а вочу хӀуманна, цо кхоьллина долчу хӀуманна мел долу гӀонах. Хьуна цхьаммо зе дийр дац хьуна. Иштта Абу ХӀурайрате деана хьадис ду. Цхьа къонах веаний боху Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «فقال: يا رسول الله», Делан элча, «ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة». Цо дийцар боху, буьйсанна оцу скорпионо къовзийнера ша, ма бала лайна ша аьлла. Ша лайна долу хӀума дийцина вер вац ша аьлла. «قال», Пайхамара элира боху: «أما لو قلت حين أمسيت», ахь аьллехьара хьо суьйранга ваьллачу хенахь: «أعوذ بكلمات الله التامات», со ларло Делан кхоччуш долу дешнашца, «من شر ما خلق» аьлла. Цо мел кхоьллина долчу хӀуманна гӀонах, зенах ларло ша аьлча, «لم تضرك», хьуна цо зе дийр ма дацара аьлла. Оцу скорпионо. Хьуна цо ка а тухур яцара, ка тоьхна хьуна зе а хир дацара цо. «ومن شر غاسق إذا وقب». ТӀаккха боху: «ومن شر غاسق إذا وقب». Иштта ларло хьуна со, ахь ала, хьо, со ларло, «من شر غاسق إذا وقب». Буьйсе яц. Буьйсе. Оцу буьйсан боданах ларло ша, и бода тӀебеанчу хенахь. Цхьацца меттигашкахь кху хьокъехь деана ду, Ӏайшатагара долу Ӏанна цигахь лууш верг хӀун ду, «من شر غاسق إذا وقب», цигахь буьйцуш берг бутт бу аьлла. Салафашкара иштта догӀу, асхьабашкара цхьаьнгахь иштта маьӀна догӀу, цхьаццул маьӀна, цара аьлла долу дешнаш дуьхь-дуьхьал догӀуш хуьлу, ца хуьлу олу Ӏеламнаха. Хилаф, церан хилпало, хилаф тадод я дуьхь-дуьхьал йогӀуш хилпало яц и, разногласие. Церан хилпало хилаф танаввуӀ ю боху. Иза иштта хила йиш йолуш ду боху ду боху цара. ХӀораммо шена хууш долчун цхьа масал, цхьаммо цхьа масал дало, вукхо кхин масал дало. Цундела Ӏайшатигара деана ду-кх меттехьа, радияллаху Ӏанха, цо аьлла: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, назара илал къамари факъала, буттиг дӀахьажа элира: «Я Ӏайша, Ӏайшата, истаӀизи биллахӀ, ларлолахь Делаца, мин шарри хӀаза, окху буттах ларлолахь», аьлла. «Фа инна хӀаза хӀувал гӀасикъу иза вакъаб», аьлла. ХӀара бу хьуна и гӀасикъ, тӀебогӀуш, вай элира, буьйсанах ларло, цунна буьйсан боданах ларло и тӀеэцначу хенахь аьлла. Кхузахь лууш дерг и буьйсан бода бохуш долу лууш дерг, кхузахь лууш дерг и бу хьуна и бутт бу хьуна аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха дуьхь-дуьхьал догӀуш дац пайхамарс кхузахь аьлларг, вукхунахь аьлларг, иза Ӏарбо маттахь кхеташ дерг ду, гӀасикъ, иза Ӏарбо маттахь гӀасикъа, бода, буьйсан бода бу иза. Иза вакъаба аьлча, иштта хӀума тӀедара бохург ду иза. Гучубалар бохург ду иза. ХӀунда аьлча оцу буьйсан бутт а гучуболу. И бутт а оцу буьйсий цунна билгало ю боху цо, буьйса гучуялар билгало ю боху цо. Иза муха лууш, и буьйсанах оцу буьйсан чохь хуьлуш долу вонашах ларло бохург ду иза. А хӀунда хуьлу буьйсан боданах ларло хӀунда аьлла, и бода тӀебеанчу хенахь, буттах ларло хӀунда аьлла, бутт оцу буьйсан билгало ю, буьйса тӀеяр билгало ю и цигахь юьйцург. Оцу буттах ларло бохург ду, и буьйса тӀеэча, буьйса тӀеэни хьуна хьагойта, билгало хӀун ю, Ӏаламат хӀун ю, и бутт бу. Цундела оцу буьйсан боданах ларло ша боху цо, тӀебеанчу хенахь. И хӀунда бохуш ду? ХӀунда аьлча ша долу зе Ӏаржъелча хуьлуш долу дела. Оцу буьйсанна нах цхьа вониг дала, къайлахь мегаш доцуш долу хӀума дан лууш хенахь, Ӏеса хӀуманаш дан луучу хенахь, нах къайлаболий буьйса тӀеэча до дела. ХӀума лачкъо воьдуш вала къу. Ваха а воьду буьйсан бода тӀебеанчу хенахь воьду, нах бийшина болчу хенахь. Буьйса тӀеэча шайтӀанаш арадовлу, жинаш арадовлу. Буьйса тӀеэцначу хенахь са долу хӀуманаш арайовлу. Текхарг ерг, скорпион ерг, къовзуш ерг, уьш буьйсанна арайовлу уьш. Зе мел деш йолу хӀуманаш дукха хьолахь буьйсанна арайовлуш ю. Зе ца деш йолу хӀуманаш буьйсанна дӀаюьйжуш ю. Котам ма Ӏаржъелча дӀахуу. Иштта бежнаш нах чу дуьйгу Ӏаржъелча массо а. Амма шайтӀанаш, жинаш буьйсанна арадовлу. Ши кӀуг тӀехь долу шайтӀанаш буьйсанна арадовлу. Сакъоьруш берш буьйсанна арабовлу. Дукха хьолахь. Вайн гина кху заманчохь Ӏеса нах вовшахкхетачул, уьш халабуьйлуш вовшахкхетачул хӀуманаш буьйсанна хуьлу-кх. Йиш локхуш берш буьйсанна хуьлу, сетташ берш буьйсанна хуьлу. Сихьраш деш верг буьйсанна до, сихьр дӀалачкъо воьдург буьйсанна воьду, иштта аса буьйсанна хуьлуш долу дела. Цундела, «Иза акъбала лайлу, куффу сибьянакум минал хуруж», аьлла пайхамар. Буьйса тӀееанчу хенахь шайн доьзал, шайн бераш дац, чу дигалаш аьлла, Ӏаржо тӀееанчу хенахь. ХӀунда аьлча, «Фа инна шаятӀина танташиру фил лайл», аьлла. Буьйсанна, шайтӀанаш буьйсанна дӀасадаьржа дела. Дийнахьа дӀаловчуш, дӀадуьйшуш. Цунах са хиллалц хьо пайда беш вацахь, буьйсанна Ӏар дика дац. Пайда беш валахь, Ӏийча хӀума дац. Ӏелам хийла, Ӏелам нах буьйцучу хенахь, ша цуьнга хьаьжча, буьйсанна чохь цунна лулахочо, оцу Ӏелам стага вуьйча, буьйса маса хилла, са хилла чиркхалар цунна летта. Я цхьаъ йоьшуш хилар иза, я ламаз деш хилар иза, я Ӏибадат деш хилар иза. Цунна буьйсанна дика нах а буьйса дӀа ца буьйшуш а хуьлу, «Кану къалилан мина лайли ма яхжаӀун». Буьйсанна кӀезиг бина беш бацара уьш. «Ва бил асхьари хӀум ястагӀфирун». Сатосучу хенахьа шайн Деле гечдар доьхуш, доӀанаш дора цара. Буьйсанна Ӏибадат дан йиш ю. Но и боху дац, буьйсанна Ӏибадат деш дийнахь, дерриг дийнахь вижина Ӏийла веза боху. Наб кӀезиг еш, дика болу, къахьоьгуш болу нах бац, иза наб кӀезиг йо, диъ-пхиъ сахьтехь кхиа а ца йо. Дийнахь цхьана сахьтехь, буьйсанна цхьа диъ сахьтехь. Кхача тоьу иза. Ахь хенахь хьаьжча, пхьуьйранза Мадина дӀа вижича, цхьа шина-кхаа сахьтана бича хьо ницкъ боху хьоьгахь, Ӏибадат а дог догӀу, цхьа еша дог догӀу, цхьа Ӏаме дог догӀу. Амма дегӀан лаамаш тӀехь буьйсанна са хиллачу арахь лела юхачу вогӀий, Ӏуьйранна делкъаца, дийнахь салаца вижина Ӏуьллу, де дӀадовла буьйсанна арахь, иштта мегар дац. Буьйса дӀавижале де ду, вайн дӀайистовла арадовла лелаг. Хьо цхьа пайда беш вацахь, буьйсанна Ӏан мегар дац. Делахь и пайда дуккхахьара дийнахь бан беза, буьйсанна Ӏибадатта, Дела хьахо, Делан дин леладан ю буьйса. ТӀаккха боху: «Ва мин шарри наффасати фил Ӏукъад». Иштта ахь ала, со ларло, Делаца, Аллаца ларло, гӀонах хьенан, ан-наффасати фил Ӏукъад. Шаднаш деш. Сихьр дечу хенахь шаднаш деш. Оцу шаднаш тӀе туйнаш тухуш, хӀуппа олуш болу. Оцу гӀо синошех ларло ша, зударшех ларло ша, и бозбунча лелаш болу зударшех. ХӀинца кхузахь наффасат аьлча, зударий терахь ду кхузахь лелаш дерг. Наффасат аьлча, в женском роде далийна ду кхара дош. Наффасат, наффаса, наффасат. Кхузахь сахьират аьлла Ӏеламнаха. Савахьир аьлла. Зударий хӀунда аьлла кхузахь? Цхьаболчара кхузахь лууш дерг, кхузахь тафсиран Ӏеламнаха шиъ къовл ду, цхьаболчара цигахь лууш дерг, иза зударий бац цигахь лууш. Цхьаболчара зударий бу аьлла, иштта къовл ду. Зударий бу. Цхьаболчара цигахь лууш дерг синош ду цигахь. Боьха синош ду уьш, и сихьр дечу хенахь, шен чохь боьха синош долу догӀмаш ду бохург ду иза. И шаьш дечу хенахь, стаго иза сихьр дечу хенахь шен чохь боьха хила яц, боьха хилча бен стаго сихьр дийр ма дац, дин чу араваьлча бен хьо сахьир хуьлуш ма вац и. Сихьр стага дин чу араваьлча бен хуьлуш вац. Вукху аятехь муха деана: «Ва ма юӀаллимани мин ахьадин хьатта якъула иннама нахьну фитнатун фала такфур». Оцу шина хьо галволчу хенахь, хьо дин чу араваьлчу хенахь, хьуна Ӏамош долу, цхьа ши жин ду хьуна Ӏамош, хьо галволчу. И жин ахь сихьр дан Ӏамочу хенахь, тхо ши фитна ду хьуна. Оха ши дин чу ара ма вала, ахь хӀара Ӏамахь, хӀара тӀелацахь, хӀара болх, хьо дин чу аравер ву хьуна аьлла бен, я цу хӀуманна реза хилча бен, дин чу араволуш волу цунна хӀуманаш а дойтий, дин чу араваьлча бен стагехь бозбунча лелаш волу колдун, сахьир хуьлуш вац. Цундела боху, церан синош боьха синош долу дела, синош долу дела аьлла бац цигахь. Женский род. Боьха догӀмаш чохь долу синош ду уьш кхузахь лууш дерг. Шаьш шаднаш дечу хенахь цу тӀе туйнаш тухуш, хӀуппа олуш, цу тӀе шайнаш тӀе. ХӀунда аьлча сихьр муха хуьлуш ду? ХьагӀ а муха хуьлу? Стаге боьха лаьцна, хьагӀ йолу стага, тӀаьхьа тӀедогӀур ду хьагӀ лаьцна. Цу чохь стаг бехло, и стаг бехвеллачул тӀаьхьа, цу чохь и боьхалла, цо бӀаьргаш чухула ара йолу цунна, и бӀаьрг хуьлу цунна, Ӏайну хьакъ ма аьлли, ши цунна ца везар, и хьагӀ, и боьхалла цуьнга ниӀмат, цунна Дала делла ниӀмат цуьнга дӀадовлийта лаар, цунна дӀа тӀехоьцуш бу-кх цо и бӀаьрг. Я шен чохь йолу и боьхалла туйнаш царний, ас тӀе хӀуппа олучу хенахь, ша и доьшучу хенахь, иза дин чу араволуш волу хӀуманаш, и боьха, и хӀуманаш, и дешнаш, сихьр дечу хенахь ша доьшуш долу хӀуманаш, ша цу тӀе, тьфу, тӀе тухуш, и цунна Ӏаткъам байта. Ас ша сихьр дечу хӀуманна цунна Ӏаткъам цунна хилийта, тӀетухуш ю цо иза. Цундела вай цунна дуьхьала аяташ доьшуш, туйнаш тухуш, хӀуф олу кху аяташ доьшучу хенахь. Вай Къуръан царний, цӀена Делан дешнаш царний, и Ӏаткъам бой оцу хино, вукхунна боьхалла дӀайойу цо. Иштта деш ду и дарбанаш, иштта хуьлуш ду и. ТӀаккха, я цхьацца болчара наффаса кхузахь лууш берг зударий бу аьлла. Зударий хӀунда бу аьлла? Мин баби тагълиб, дукха хьолехь сихьраш деш берш зударий хуьлу дела аьлла. ХӀунда аьлча Ӏарбо зударий муха хилла, Ӏарбо боцура бусалба зударий, уьш чохь, церан кхин болх ма бац, и болх хила безаш бац, майрачун, цуьнан гӀуллакхе хьажар, цуьнан некъа герга чохь цӀена латтор, хӀума хӀиттор, и бу-кх цуьнан болх. А кхидӀа дукха хьолехь церан хан мукъа хуьлу. Делах кхоьруш йолу зуда, цо шен мукъа хан хилча, цо хӀун дийр ду? Цо Ӏибадат дийр ду, Къуръан доьшур ду, шен Ӏилма Ӏамадан хьожур ду, и шен берашна тӀехь къахьоьгур ду цо. Цунах шен мукъа хан яьлча, шен болх, зудчун болх дуккха бу. Болх церан дуккха бу. ТӀаккха мукъа хан йолу, и мукъа хан яьлла, мукъа яьлла йолу хан Делах кхоьруш болу зудчун Ӏибадат тӀехь хьо иза. А Делах кхоьруш боцуш болу зудчун, дуьне дезаш болу зудчун, цара шайн мукъа хан нахала леладо хьовса уьш. Массо а меттехь наха хӀун дуьйцу хьо, мотт-эладита леладо, гӀийбат леладо, бухӀтан леладо, тӀаккха йо массо а меттехь арахь цхьаьнгга наха хӀун леладо хьовса, лулахоша хӀун леладо хьовса, кхечахь хӀун леладо хьовса, тӀаккха цул тӀаьхьа цхьа хӀума езало, цхьа хазло, тӀаккха и хӀума шен иштта хӀума ца хилча, цуьнца хьагӀ лоцу. И хьагӀ лаьцначул тӀаьхьа иза цуьнгара боьхалла, и хьагӀ лаьцначул тӀаьхьа и цуьнгара цунна Дала дала дика дац, и ца лалахь цунна, и лиг цуьнгара дӀадаккха лаьа цунна, дӀадалийта лаьа цунна. Чухула кхехкайолу, и кхехкайолчул тӀаьхьа цо хӀун до, цуьнца хьагӀ лоцу цо. Я бӀаьрг бийр бу цо цунна тӀе хьаьжжина, я цо хӀуъа дина, сихьр дина, хьанна тӀе болх-болча лелош йолу адамийн зуда стагана тӀе яхана, и хӀума дина, и стагана зе а дина, и цомгуш а хилийтар, цуьнгара и шадолу дӀадалийта реза ю-кх иза. Цундела дукха хьолахь зударша и до дела. Цундела тахана соцсеташ чохь цхьа хӀумаш хьоьжий, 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 тӀаккха и хӀума дезало царна, массо а наха иштта дика Ӏаш бу лаьа царна, дика Ӏа хила лаьа, тӀаккха цундела цхьацца болу нах царна хьагӀ лоцу, цхьацца болу нахана лоь, цу бух цхьаъ язйо, кхидерг до, кхидерг, иза ду-кх кхузахь лууш дерг. ТӀаккха шен чохь шен долу Дала шена деллачунна реза ца хуьлий, тӀаккха майрачунна реза яц и, берашна реза яц и, шен дахарна реза яц и, тӀаккха оккху чохь сингаттам латта боху цо. И ду стаг Дала шена деллачунна хастам ца бича. А Делах кхоьруш болу зуда балахь, стаг балахь, цара хӀун до? АллахӀ хастам бо, я АлхьамдулиллахӀ, бусалба кхоьллина со. АлхьамдулиллахӀ, дай-наной бусалба делла суна. Бусалба нахана юкъахь Ӏаш ю со, ламаз дайш ю со, марха кхабиш ю со. ХӀара дерриг дӀадедалуш ду. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ ша вовзийтарх суна, шен нийсо йовзийтарх суна, хьанал-хьарам къастар делларх суна аьлла, шен Ӏибадат деш, АллахӀ тӀе а оьруш, шен майрачун муьтӀахь а хуьлуш, шен мазхош дика а хуьлуш дӀа а иза, цунах гӀайгӀа бала кӀезиг хуьлу цуьнгахь. Нехан, нахана деллакх АллахӀ шен луучунна дала йиш йолу долу дела. АлхьамдулиллахӀ, кхин а сов доху, кхин а деба дойту цунна, олий, доӀа дийр ду цо. Шен даг чу массарна эккхий, иккхина дерг дӀадоккху-кх цо. ШайтӀа чу ма тосси массарна. ДӀадоккху. Цундела дукха хьолахь зудаш, и бозбунчалла зудаш дукха хьолахь леладала дела, цундела зуда хьахийна кхузахь баха. Делахь а, зуда аьлла хуьлийла иза, я кхузахь берг синош хуьлийла, кхузахь дуьйцург зуда боьршан ша берг муха делахь а, и даг чохь боьхалла йолу нах бу-кх иза. Даг чохь боьхалла йолу нах. Цундела и боьхалла дӀаяккха еш чӀогӀа къахьега деза вай массара. ХӀара сураташ деша деза. Цундела Ибн Баз, Дала къинхетам бойла цунах, вуьйцучу хенахь, кхузахь хилла кхин муфти ву-кх иза. Ша цо Ӏарафат дийнахь хьаьж дечу хенахь цо деш долу доӀан ладугӀура ша аьлла, цунна мутаӀеламо дийцина-кх. Уггар цо деш долу доӀа муха дара аьлча: «اللهم أصلح فساد قلبي», бохуш доӀа дора. «اللهم أصلح فساد قلبي». Я АллахӀ, сан даг чуьра боьхалла дӀаяккхахьа. Сан даг чуьра боьхалла дӀаяккхахьа бохуш доӀанаш дора цо баха. Цундела вай дог цӀанлой, хӀара дог цӀанделлачуьнгахь ша долу хӀума атта хуьлу хьан. И хьагӀ, и дег чуьра цамгаршех цамгар ю иза. ХьагӀ бохург ду, кхечуьнга Дала делла долу ниӀмат дӀадалийта хьуна лаар бохург ду-кх иза. А яхь хӀун ю? Цуьнга дӀадалийта ца лаьа хьуна, цуьнниг сан хьайна а хилийта лаар и хӀума а дац. Амма цуьнганиг дӀа а долийча, хьуна диканиг хилийта, хьайна диканиг хилийта лаар иза хьагӀ ю, мегар дац. ЧӀогӀа йоккха цамгар ю иза. Ахь уггар цул ца гана зе до ахь. ХьагӀ лаьцначу хенахь стаг хӀун до? Цунна и вуьйцу, цунна гӀалаташ дуьйцу, и бехван гӀерта. Массо а цунна вон дерг до-кх цо. Цхьацца кӀезиг заман чохь зе деш хила бу цо, цхьаболу нах, кхунах тера болу нах цо дуьйцург хьалоцур ду. Амма цӀена нах лоцур дац. Хьан вало, гӀийбат ма де, хьашт доцург ма де, ахь дийцург бакъ делахь а, гӀийбат деш стаг ву аьлла, хьекъал доцуш ву до. ХӀара стаг ас стагана луьйш ву, хӀара стаг боьха стаг ву, фасикъ стаг ву, кхо боху ас къобалдан ца дийца, кхунах со ларвала веза аьлла, хьо гӀо дар ву иза, хьо нахана луьйш валахь. Амма хьох тера верг хьуна карор ма вай, хьох тера верг, хьо санна боьханиг хьуна карийча, ахь деш долу гӀийбат цо хьо ваккха, хьоьца гӀийбат дийр ду цо. Цу кхечахь дуьйцур ду цо. Ас стагана беа зе дийр ду. Нах цунах дог дала а мега цхьацца болчеран. Цхьа дацахь дуьйцур дац олий, иштта хила ма хуьлий. ТӀаккха цо шен иза, цо и шен чуьра, цунна зе дар, цунна зе доккха дац цо деш дерг. Цо шена деш ду и зе дукхо. ХьагӀ лаьцначо зе дукхо долу зе шена деш ду. ДӀогара верг-м шен Ӏибадат деш, шен дӀавоьдуш ма ву. Шен хьанал рицкъ далахь, шен рицкъ а доккхуш. Шен Ӏилма далахь, шен Ӏилма Ӏамош. Кхидерг, и дӀавоьдуш, хьо цунна тӀаьхьа кхуьур вац. Хьо цунна гӀийбаташ деш, хьан ийман охьадолуш, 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 охьадолуш ду. Къематдийнахь цо шен хьоьгара шен хьан диканаш дӀаоьцур ма ду хьуна дуьхьал шен вонаш луш. Шен хьан дала хьоьгара дӀаэца дика дацахь, шен вонаш лур ду хьуна цо дӀа. Иза кхуьуш, развиваться деш дӀавоьдуш ву, а хьо охьатаьӀаш, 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 охьатаьӀаш ву. Хьан дог эта, хьо кхехка, хьоьга хӀума ца дало. Ахь цунна деш дац зе, хьо хьайна зе деш ву. Хьо нахана и вовзийта гӀерташ ву, Хьо, на самом деле, хьо вовзуьйтуш ву. Хьо мила ву, хьайн чохь дерг дуй, хьайн чуьра боьхалла тӀейоккхахь. Хьекъал долу стаг хьо, ахь бохург ла а дугӀур ма дац. Цундела: «إن جاءكم فاسق», يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ, хӀай иман диллина болу нах. Цхьа фасикъ стаг, Ӏеса стаг шу долчу вахахь, بنبإ, цхьа хабар дахьаш. فتثبتوا. فتبينوا аьлла-кх, فتبينوا. Сиха ма лолаш, къобалдан, сиха ма лолаш. Ӏеламнаха боху, цо дина долу къамел къобалдан тӀелаца сиха ма лолаш аьлла, бах. И бакъ дуй, харц дуй алале хьалха фасикъ стаг аьлла. Нах эларе, бахаре дуьйцуш стаг вуй, массо а цхьа адам ву, массо а хенахь фитнаш юкъахь. Цунна гондахь и адам долчу меттехь массо а эларе, бахаре, довнаш, ша бу кӀур юкъахь ву, адам далахь, стаг валахь, зуда ялахь. И фитнаш юкъахь хилча, оцу эларе, бахаре юкъахь цо, оцу стеган ша долу дахаре беркат дӀадоккхуш хӀума ду иза. Цундела: «قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس» доьшуш, «قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر حاسد إذا حسد» бохуш, хьан даг чуьра, хьан боьхалла, я АллахӀ, даг чуьра боьхалла дӀаяккха сан бохуш, массо а хенахь хьайна тӀехь бан безаш бу хьайн болх. Нахана тӀехь бан безаш бац. «ولا تزر وازرة وزر أخرى». Кхечун къинош тӀехь долу мохь бац, ахь хьур бац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى». ХӀора адамийн ша динарг, ша лехнарг бен дац. Ӏад битта нах, Ӏад битта. Хьо царна сагатдеш вац. Ца сагатдеш волуш санна дуьйцу дац хьо, хьо цаьргара хьагӀ а лаьцна, цаьргахь долу и даьхни хуьлийла, цаьргахь долу Ӏилма хуьлийла, цаьргахь долу могушалла хуьлийла, цаьргахь долу хазалла хуьлийла иза, цунна ла ца луш хьагӀ лаьцна буьйцуш бу ахь уьш. Ахьа наха а ца буьйцуш, ахьа хьо диканиг лууш, хӀара мегаш ду, мегаш дац, я къайлахь, йистах ваьккхина, хьажа, сан ваша, суна хьо чӀогӀа дукха везара. ХӀара хӀума дика дац, хьоьгахь хилийта ца лаьара суна. Суна чӀогӀа ялсамани еза, суна чӀогӀа жоьжахатех кхоьру со. Сайна езаш йолу ялсамани хьуна хилийта лаьа суна, хьо ийман лакхара далийта лаьа суна. Со кхоьруш волу жоьжахатех хьо а ларван лаьа суна. ХӀара ма алахь, хӀара ма дехьа эр дара ахь цунна, хьо цунна дика лууш валахьара. Амма хьо нахана юкъахь вуьйцуш валахь, или цунна нахана юкъахь цунна юьхь йохуш валахь, и къайлахь гӀийба букъ тӀехь цунна луьйш валахь, хьо цунна дика лууш вац. Хьо хьайн чохь йолу боьхалла юй, иза хьалайоккхуш ю ахь иза. Но оцу боьхалло хьуна хьайна зе дийр ду. Хьо хӀаллаквоцу цо. Къинош дуй хьуна дӀаяздеш. Хьайн дахаран беркат дац хьуна. Хьуна Дала делла ма ду цунна и дика. Хьуна Дала бина болу, Дала, субхьанаху ва таӀала, делла долу рицкъ дуй, шен луучунна дала йиш йолуш волу. Цунна хьо реза вац-кх, Делан кхеллина реза вац-кх хьо. Да, нагахь стаг вехаш стаг ву, масал далуш ду. Шен луучунна дала йиш йолуш, шен луучунна дала ца йиш йолуш ву кху даьхни. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен, «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». АллахӀ Делан дика ду-кх, шен луучунна ло-кх цо иза. Цуьнгара бехк баккха стаг вац-кх. Хьан даг чохь дика далахьара хьуна а лур дара. Хьан дог цӀена далахьара хьуна а лур дара. Делахь хьуна, хьан дог цӀена хила там бу, хьо дика там, амма хьуна цо ца делла там бу иза, хьан хьал, хьо иштта волчу хенахь, хьо къе волчу хенахь, хьан хьал дика хила там бу, хьо вехаш волчу хенахь, хьашт доцург леладан там бу. Цхьацца болу нах вехаш хилча, вехаш вуьту цо. И вехаш хилча, цунна пайдехь хьовха ду иза. СагӀа ло, кхидерг до цо. Цхьацца стаг къе вуьту цо. И къе витара, цунна дика лууш до, цунна вон лууш, АллахӀ цхьанне гӀо деш вац. Ву Делера гӀо дан дац. Даьхни долчун и даьхни дала дезачун хаьа цунна, дала ца дезачун хаьа цунна. Могушалла хьан яла еза хаьа цунна, хьан яла ца еза хаьа цунна. Хьан могушалла хьан ялахьара, ахь хьо боьгӀу воккха тиран хила там бара. Цхьанне хазалла ло цо, цхьанне ца ло цо. Цхьанне даг чуьра хазалла ло. Цхьанне тӀехула хазалла ло. Тайп-тайпана АллахӀ хьаким ма ву, массо а хӀума хьикмат дерг ма ву, шен-шен метте долуш ма ву иза. Вай цхьаьнца хьагӀ лаца хӀума дац. Ахь вайна тӀехь болх бан беза. ХӀара хьайн чалха юй, хьан дегӀ, кхунна тӀехь болх бе, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан дегӀан тӀехь болх беш валахь, цо витар вац-кх. «ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم». Церан даг чохь дика дуй шен хиънехьара, шен дика карийнехьара, и Къуръан царна хазийтар ма дара шаьш. Къуръан нур ма ду. ХӀара хаза а хазийтина, хӀара къобалдина, кхунна Ӏамал йоцуш дика лайш хир ма бара уьш. Пайхамар холчухӀоьттинчу хенахь: «فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث. فلعلك باخع نفسك ألا يؤمنوا». Цара ийман ца диллар хьо холчухӀуьттуш ву, хьо хӀаллаквеш ву, хӀаллакван реза ву-кх хьо, дукха холчухӀоьттина цара ийман ца дуьллуш, оцу аяташ боху цара ца деш. Хьан тӀехьа яьлла, ма халчу ма хӀоттахьа бах. ХӀоранна шен догӀу ду хьуна ша делларг. «فما عليك إلا البلاغ», хьо дӀакхачийчахь ваьлла хьуна. Хьан карахь ма дац, «إنك لا تهدي من أحببت». Хьайна везарг хьоьга нисма ца вала, ولكن الله يهدي من يشاء. Шен лууш верг ша нисво, нисво хьакъ верг нисво хьуна ша. Нисво везарг нисво хьуна ша. Кхачо дезачуьнга дӀакхочуьйту хьуна ша. Хазийта дезачуьнга хазийта хьуна ша. Ахь самукъа гатде. Хьо дӀакхачийча ваьлла. Цундела бакъо юй, бакъо тӀе хьо дӀайовзийта лууш волу нахана, хьо хьераваьлла, и къобал ца дича, нахана луьйш, шу галдойла хӀума, шу мубтадиӀаш ду, шу кафирш ду, шу ванахьдинаш ду, шу уьш мушрикаш ду, уьш бу, уьш бохуш, вала везаш вац хьо, дукха вахарг. Хьо ахь къамел даро гойту ахь, хьо нийса новкъа тӀехь вац. Хьо пайхамар новкъа тӀехь вац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар АллахӀа муха боху иза? وكان بالمؤمنين رءوفا رحيما. Пайхамар бусалба нахаца кӀеда ма вара иза. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо вала хилахьара فظا, ирча гӀиллакх долуш, غليظ القلب, шога кӀоршаме дог долуш хьо хилахьара, لانفضوا من حولك, хьуна уллера бойдахар ма бара уьш. فبما رحمة من الله لنت لهم. АллахӀан къинхетам бар бахьана долуш хьо кӀеда хилар цаьрца. Пайхамарга ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Вахийтина ма вац хьо динан Ӏаламашех къинхетам беш бен. Пайхамарс ма боху, Ӏалайхиссалам, шен хьадис: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Латта тӀехь болчаьрца къинхетаме хилийша, стигалахь волчун, стигалахь къинхетам хир ву шуна. الراحمون يرحمهم الرحمن. Къинхетаме берш буй, къинхетаме волчо царах къинхетам бийр ма бу. ТӀаккха ма боху АллахӀа Ӏазза ва джалла: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Ахь Делан дине кхайкха хьикматца, хаза хьехаршца. Цхьацца болчу, ахь массанна кӀеда ма дуьйцу, ахь массаьрца, цхьа массо а нахана реза бан ма гӀерта хьо. Шайга реза хир ма вац. Ас сайна лууш дерг дуьйцуш ма дац, Дала боху и дийца. Ва Дала боху и, ادع, ахь кхайкха Делан дине, بالحكمة, хьикматца. ИбрахӀим пайхамарс шу мушрик ду ца олуш, ма олуш: وما أنا من المشركين, со мушрик ма вац олуш хилла боху. Шу мушрик ду ца ала, мушрик нах ду ца ала. Ахь вогӀу юьхь тӀехь мел ду хӀума хьадаьхкича, ахь боху къобал дийр ду цо. Цхьаммо боху шен, ша кеман тӀе хьавогӀуш вара ша цхьаьна, цхьа студентаца. Ша дуьйцург спортсмен ву. Аса кеман ша чу хиъна, ваха хиъна ца ваьлла ша, лерехь, ахь и ду, хьарам ду, и ду, важа ду, мегаш дац, и ду, важа ду, хьарам, мегаш ду, и шу шуна дийцина, и ва хаьа шена, мегаш доций хаьа, ша хаарш шена, ахь ца аьлча хаарш шена, кхетта ша, хезна, я тебя услышал. Аса кема охьа ма ца хиъна тхоьш, тховш дов даьлла тхоьш, дӀайса къаьсташ биллара цо. А, дӀа хӀун хилла? Кхетийна ахь иза? ТӀехьа тӀера дерг кхочум даьккха, кхочум даьккха, кхетам ца веа. Амма ахь цхьа кӀеда аккуратно аьллахьара, хьоьга къобал дан там бара цо. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо ирча гӀиллакхаш долуш, кӀоршаме, шога хьо валахьара, لانفضوا من حولك, хьуна хьалха дӀабовдар ма бара уьш. Пайхамар муха вара? محمد رسول الله. Пайхамар Дела, والذين معه, цуьнца берш бу. أشداء على الكفار, керстанашца шога бу уьш, رحماء بينهم, вовшах кӀеда-мерза бу уьш. Вукху аят: أذلة على المؤمنين، أعزة على الكافرين. Бусалба нахаца кӀеда-мерза болуш, охьатаьӀна болуш бусалба нахана, керстанашца шога болуш. А вай тхан керстанашца шога дац, вай йиш ма яц керстанашца шога хила. Вай вовшах чучу еш ду. Вовшах ас со гайта вуьйш. Бусалба ваши царни адин адино лета лета буйнаш ду. Бусалба ваши царни. Бусалба йишо шен йишин гӀийбат до, бухтан до, и йоӀ Ӏаж бохьтоь, цунна сий тӀе а кхойду. Иштта дац хӀара дин. Иштта дац хӀара дин. ХӀара дина: لا يحب أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ХӀара дин шу иман кхочуш хир дац шуна, шайн дезарг шайн бусалба вешин дезе хаалц. Иштта ду хӀара дин. Керстанашца шога долуш, вовшах кӀеда-мерза болуш ду. Иштта ду пайхамарца берш. Хьо иштта вацахь, хьо бусалба керстанашца шога волуш, бусалба нахаца кӀеда хьо вацахь, хьо вац хьо пайхамарца вега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан асхьабаш царна юкъа вогӀуш вац хьо. Хьан дин, церан дин, хьан дин цхьатера дац шу. Вай дин иштта дац. Ма лацахь бусалба стагица хьагӀ. Ма даккхахь бусалба стагица дов. Бусалба стагица даьлла долу бехказло ма ло бусалба ваша. Ма то цунна тӀе когаш ма то, тӀе мийш ма то, дӀа а ма вай, иза тӀе сиз ма хьакха. Собаре хилахь, Ӏаджим. ومن شر النفاثات في العقد. Чеднаш бозбунчалла лелош, церан зенах. Окху гойн, окху хӀуга ша долу зе аца бозбунча лелош болчу нах, оцу окху шин сурат чохьа, Ӏилма нах хӀу баха. Окху дуьнен чохь мел долу зе дац, зе зулам хьадолуш долу хӀуманаш лалло аьлла-кх. Буьйса тӀеэча, оцу буьйса мел хуьлу долчу хӀуманах а лалло со. И бозбунча лелочу хьай хӀуп бохуш, зудаш, и бозбунча лелош болу нах, церан доьзалш хаза, шайн хаза доьзал болу, хьабохуш болу нах, цхьаммо бозбунча лело, лулахочо хуьлийла, гергарчо хуьлийла, я цхьа кхечо хуьлийла, и ша болчу цамгарш яржий, ша кехта бертка довий, болх, некъ соца-соца, ша идал догӀу доккху цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьо дӀа ма вижар ву, ухтуцал хьайх бусалба нахана зе даьлла, дӀа ма вижар ву тӀаккха. ТӀаккха: «Ва мин шарри хьасидин иза хьасад». Иштта ларло со хьагӀ лаьттачунаха, хьагӀ йолчунах ларло ша и хьагӀ цо лаьттачу хенахь. ХӀунда аьлча окхо хьагӀ лаьцна волу стаг вац, цо дуккха зе до цо. И хьагӀ лаьттачу хенахь, оцу стагахь долу Дала цунна делла ниӀматаш ца дезаш, ца лалуш, цунна Дала делла дика ца дезаш, цунна хазал ца еза, цунна цхьамма хаза валахь и стаг, хаза ялахь и зуда. Даьхни долуш валахь, и вехаш валахь ца лало цунга. И могуш валахь, и могуш волуш ца лало цунга, шен Дала и могушалла ца елла. И Ӏилма долуш валахь, и цуьнга Ӏилма ца лало цунга. Цуьнга дуьххьара къа ду аьллара Ӏеламнаха, дуьнен чохь, дуьне кхоьллинчу хенахь, аца Адам-пайхамарна тӀе а даьржина сужуд де аьлча иблисо, сужуд ца дина-кх цо, хӀун бахьана дара цо? ХьагӀ лацар бахьана долуш. Иблис, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адам хӀун дина айвинера, кхидолу халкъ аьлла, цунна сужуд де аьлча, уьш кхетта ма кхетти уьш, шайла вазвеш ву иза. АллахӀа: «Ва Ӏаллама Адама ал-асмаа куллаха». Массо а хӀуманна цӀераш йовзийтина цо, Ӏилма хилла-кх цуьнгахь. Массо а дуьнен тӀехь белла хӀуманна цӀе йовзуш хилла-кх цуьнга. И Ӏилма цуьнгахь хилар бахьана долуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вазвина-кх иза. Цундела Ӏилма долла, хьуна Дала Ӏилма делли, хӀара дуьнен Ӏилма ду цигахь деган дуьйцург. Массо а хӀуманна цӀераш йовзар. ШарӀ Ӏилма далахь, дуьнен Ӏилма далахь, муьлхха а цхьа говзалла стаг вуй, цуьнца хьагӀ, наха цуьнца хьагӀ лоцур ю. «Кулла зи ниӀматин махьсуд» олуш ду Ӏарбо масал. НиӀмат, Дала ниӀмат делла стаг вуй, цуьнга ца хьагӀ лоцуш ю аьлла. Хьо цхьа дуьнен тӀехь цхьа таро йолуш валахь, могушалла йолуш валахь, цхьа аьттон болуш валахь, цхьана я муьлхха я нахана хьо дукха везаш валахь, муьлхха агӀор хьо иштта валахь, хьуна цхьа ниӀмат делли Дала. Хьуна хаалахь, хьоьца хьагӀ лоцур волуш нах буй. Суннатуллахи фи халкъи. АллахӀан суннат ду халкъангахь лелаш долу. ТӀаккха хьагӀ массаьргахь ю аьлла-кх Ӏилманаха. Делахь лераме волчо къайлахьо иза. Сийсаз волчо гучуваккха аьлла. Хьайн тӀе ма йиънехь, «АӀузу биллахи минаш шайтанир раджим» али, хьайн хьагӀ дӀаяккха езаш ю. Аьтту, аьрру а туьнчу тухуш, «АӀузу биллахи минаш шайтанир раджим» олуш. Хьуна дагадеънехь. Аца хьагӀ лаьтташ волу, аца, «ва мин шарри хьасидин иза», аца хьагӀ лаьтташ хьан цо до, чохь кхехка волу иза. И стаг ца веза цунна, цунца гамо лоцу цо. Цул тӀаьхьа хӀуъа дина цунна зе дан гӀо, маттаца хуьлийла, я цунна дӀахьаьжна хуьлийла, тӀехволчохь цунна бухахь дӀахьаьжна хуьлийла, бӀаьрг, хийла бӀаьрг лоцу стаг охьавожа ма ву. Ӏайна хьакъ. Я цунна ваха кхин шен дагӀам ца хилча, цунна бозбунчан до, цунна бозбунчан даа дой, мала дой, кец цхьаъ дӀаюлли, и стагана зе до, хӀаллак воккху цо иза. Цундела юха цунах лаьцна питана дуьйцу цо, гӀо вуьйцу цо. Юфсидун наммам аьлла, мотт эддат лелаш волу стаг вац, цу ма ла юфсидуху сахьир, сахьиро ца деш долу, ца деш долу доккха цо. Баттахь бозбунчан лелаш волу стаг вай, кхул хьалха хьахийна волу. Цунна ца далуш ерг далокх, мотт эддат лелаш волу стагиг. Мотт эддат маца леладо цо, хьагӀ лаьтташ лелаш ду цо дукхахьолехь. «Ва мин шарри хьасидин иза хьасад», аьлла. Иштта, Ӏайшас дийцина хьадис ду, радияллаху анхьа. قالت رضي الله عنه: إذا اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم رقاه جبريل. Пайхамар цхьа цомгуш хилча хенахь, Жабраил малик цунна рукъя доьшура баха. Муха де, «بسم الله يبريك», олий. Делан цӀарца талур ву хьо, «ومن كل داء يشفيك». Аца Дала массо а лазарх дарба а дойла хьуна, дарба а дийр ду хьуна. «ومن شر حاسد إذا حسد», хьагӀ лаьттачо и хьагӀ, хьагӀ лоцуш волчо и хьагӀ лаьттачу хенахь, цунна зенах а ларвийр ву хьо, «وشر كل ذي عين». бӀаьрг мел лоцуш волчун бӀаьргах ларло олий. Доцца аьлча, хӀара ши сурат массо а хенахь деша дезаш ду вай. Дийнахь массо а хенахь. ХӀора ламаз тӀехь пайхамара деша аьлла кхара Ӏукъба ибн Ӏамирига. ХӀора ламаз тӀехь доьшу вай иза. ХӀунда аьлча Дала хьуна могушаллахь, хьуна даьхнилахь, хьуна Ӏилмалахь, хьуна дукха хӀума дала йиш йолуш, хазаллахь, кхидерг дахь, шадерг. Ахь хӀора ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа тасбихь дешна доьшу вай, «Къул аӀузу бираббил фалакъ, къул аӀузу бираббин нас». Вай деша деза, хӀунда аьлча и дешча, оцу дуьнен чохь мел долу вонаш хьагӀ лаьцначун хьагӀах хьо ларлур ву, бӀаьргах хьо ларлур ву, бозбунчалла лелош болчарах, сихьрах хьо ларлур ву. ТӀаккха массо а цхьана ламаз тӀе, вукху ламаз тӀе кхаччалц. ХӀора ламаз тӀехь деша деза вай иза. Буьйсанна дӀадуьйшучу хенахь, вай ма-аллара, къулх, фалакъ, нас деша деза, чу хӀуф олуш, дин дегӀа тӀехула хьакхахьокхуш дӀавижа метта хьалавала веза. Вай цхьаъ цомгуш хилчу хенахь доьшу вай иза. Фалакъ, нас шайн берана деша, арадолучу хенахь, ара чудеъначу хенахь, бер арахьа даьккхина ду, кхин яхча чудеъначу хенахь, доьлхуш, тӀийш хуьлу-кх. Эс меттехь тӀе куьйга хьокхуш, фалакъ, нас, къулх, фалакъ, нас кхоъ и деша, Фатихьат деша, Аятул Курси деша. Оцу дуьнен чохь дуккха зенаш ду вай. Дала шеца хьикмат царна дуккха чохь хьагӀ лацар ду, сихьр дар ду, бозбунчалла лелар ду. Долуш ду и хӀуманаш. ХӀара дуьне мел лаьтта а хир долуш ду иза. Делахь а хьуна цунна дуьхьал дарба АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь Ӏамийна хьуна. Цундела: «Ва наззална Ӏалайкал китаб», хьуна доссийна китаб, Къуръан. «Тибянан ликулли шай», хӀинца чохь массо а билгалдина ду хьуна. Ахь хӀун дан деза, хьан дахар муха дӀадахьа деза, ша дерг билгалдина ду хьуна. Ахь Ӏамаде, «Ва лакъад яссарнал Къуръана лиззикри фахал мин муддакир». Къуръан атта йина ша Ӏамадан, кхета, деша, Ӏамал ян. «Фахал мин муддакир», вуй цхьа Ӏамар долуш, кхета лууш, Ӏамал ян лууш вуй? Хьуна лиъча ша дерг ду хьуна, массо а хӀума. Ӏилма дезаш вуй, «фа Ӏалайхи бил Къуръан», олуш Ӏабдулла ибн МасӀуд, Къуръан тӀеверзийла иза. «Фа инна фи Ӏилмул аввалина вал ахирин». Хьалха дӀабаханчеран, тӀаьхьа бохучу массо а Ӏилма оху чохь ду шуна. Хьо мел дукха Ӏилманаш къайга, ахь Къуръан хьо тӀеверзий. Шадолу Ӏилманаш АллахӀа атта дина ду хьуна, цхьана метте чу дерзор ду хьуна. И Къуръан кхета везаш долу хӀума ахь Ӏарбо мотт Ӏамийчхьана, цхьацца долу дин бахаш Ӏамийчхьана. Но дукха вай хан Къуръан тӀехь яй иза. Лекха волчу АллахӀа Къуръан дезар лойла вайн, дешар лойла вайн, дийнахь, буса, цунца Ӏамал яр лойла вайн. Къуръан доьшуш дахар лойла вайн, цунца Ӏамал еш дахар лойла вайн, доьша а доьшуш, цунца далар лойла вайн. Къематдийнахьа дӀадеша, я дукха, «Икъра, вартакъи», дӀадеша, хьалаайло. «Фа инна манзилатака Ӏинда ахири аятин такърауха. Раттил кама тураттилу, кунта тураттилу фид дунья». Дуьнен чохь ма дешара деша, хьан аят, хьан дарж дац ялсамани чохь, хьан тӀаьххьара аят дешчахь хир ду хьуна. Иштта доьшуш хьалавоьдуш, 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 Фирдовсул аӀла хьалакхаьчча пайхамаршца, асхьабашца, уггар бу бохуш лайшца хир ву хьо. Делан шен дуьхьа Ӏама дина а деша дешна. Ӏамош дац, хьан деша. ХӀора элпах иттег яздеш ду. Валлахи, оцу вай дегнаш чохь боьхалла шайга а Ӏибадато йоккхур ма яц дӀа. Вай нах Ӏадат битина, вай догӀмаш тӀе а дирзина, вайн тӀехь вай болх бичий бен. Вай дегнаш вай чуьра цӀанделчий бен вайн Ӏилма Ӏемар дац шуна. Ткъа догнаш дуьххьара цӀандан деза ахь. Тобанаш деш. Массо а Дела хьехош. Къуръан доьшуш. Ӏибадат, дог цӀандо ахь. ЦӀандича цу чу Къуръан дила деза, цу чу Ӏилма дила деза, Ӏилма нур ду. Вай къинош хьарчадахь, вай чу Къуръан гӀур дац шуна. Вай байт ю-кх ШафиӀис аьлла: «Шакавту ила ВакиӀин суъа хьифзин, фа аршадани ила таркил маӀаси». Ша шен шайх ВакиӀ ибн Джаррахь, цуьнга шен бала баьхнера ша, аз динера ша, иштта Ӏемаш дац шена аьлла. Цо ша тӀе нисвира, къинош Ӏаддита деза аьлла. Фа ахбарани, цо элира, би анна Ӏилма нурун, Ӏилма нур ма ду аьлла. Ва нуруллахи ла юътал Ӏаси аьлла. АллахӀан нур Ӏеса стагана кхочур ма дац аьлла. ВакиӀ ибн Джаррахь вуьйчу хенахь, цуьнан шайх вуьйчу хенахь, «Ма раайтуху мумсикан аль-китаба къатт», аьлла цуьнан мутаӀеллимо. Буйнахь жайна долуш шена гина а вац аьлла. Цуьнан Ӏилма ша дерг дагахь дара аьлла. Къуръан дагахь хаьара цунна, хьадисаш дагахь хаьара цунна, массо а дагахь дара цунна Ӏилма аьлла. Вай къинош хьарчаш хилча, вайн чу дог бехделча, цу чу Ӏилма ца доьду, ахь Ӏамийна долу Ӏилма дицло хьуна. Ша болу болх хьайда бой, догӀмаш тӀехь бан беза вай. ТӀаккха гондахь болчарна диканиг де ала, вониг ма де ала, паргӀат алур ду хьоьга. Массо а ма ца майга Ӏамал лелур яц. Ког вай тасалур бу. Нагахь взлёташ, паденеш хир ю, иштта ду хӀара дахар. Массо а хенахь хьо иман лакхахь ца лаьтта хьан, хьо чу кхета цхьацца меттехь, ког тасало хьан, къахьарча до хьан, хьо дийна мел хир долуш ду иза. Амма ког тасабелча астагӀфируллахӀ ала деза. Тоба дан деза. «والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم», Делах кхоьруш болу нах буьйцу хенахь, шаьш цхьа боьхалла шайгара яьлча, я шайн догӀмашна зулам дича цара. «ذكروا الله», Дела дагавогӀу цара. «فاستغفروا لذنوبهم», шайн къиношна гечдо цара, гечдан доьху цара. «ولم يصروا على ما فعلوا», шаьш хьаьжцӀина къинош тӀехь ца лаьтта уьш. «وهم يعلمون», царна хаьа, шайн къиношна гечдеш АллахӀ вуй хаьа царна. Иштта хила везаш ву хьан леррина бусалба стаг. Хьоьгара тахана къахьегна, хьоьгара ма-даллара, иштта хьан бусалба вешигара кхарна дала йиш йолуш ду и. Цундела тахана хьан ийман хьаладаьллачу меттехь, цунна тӀе дӀадала дезаш вац хьо. Хьо санна бусалба стаг, хьо санна гал а волий, тасалой, гӀалат а волий иза. Цунна ког тасабелча, ахьа эхь хьалаайво, хьан ког тасабелча, цо хьалаайво. ХӀара мегаш ду хьуна, хӀара мегаш дац хьуна олий. Хьо чӀогӀа ийман чу веана, хӀинццалц всю жизнь иштта лела боху. Иза Делах кхоьруш болчара олуш дац хьуна иза. Иза Абу ЖахӀали, цунна уллехь болчара олуш хилла иза. Ахьа диканиг де аьлча, хьуна диканиг лууш ма веана иза. Хьо иза бала бацахьара, цо чоттийр ма яцара хьан. Хьо вуьтур ма вара цо, хьуна са а гатдеш веана ву хьо волчу. Хьуна цо диканиг де, гӀониг ма де алахь. Хьайн тӀе Ӏамал йо ахь цул, ахь нахе диканиг де, гӀониг ма де олахь. Наха ле ца лоь хьо. Ле ца лоь хьо. Амма диканиг де, гӀониг ма де олахь. Яккхаллачу АллахӀа нийсо йовзийтийла вайн йовзийтинчул тӀаьхьа. ТӀелаца ийман, собар, доьналла лойла вайн. Харцо билгалйоккхийла вайн. Билгалъяьккхинчу цу харцонах гена долу ийман, собар, доьналла лойла вайн. И харцо бакъо и яла а ма йитийла вайн. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ХӀинца шу хаттаршна чу жоьпаш дала деза ду вай. Буьйса 2 даьлча. ВахӀушна вай. Нисса масийтта хаттар жоп дала деза ду вай. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Чат чу, оху чуьра йоьшу еза, оху чу хаттар де аша, хаттар долчо. Хьош ву шуна со, иншаллахӀ. Саваш, сихьр лелийна хилча юха тава лаза волуш ша шена тӀе куьг дехьана валарх лаьцна дерг иза шайтӀанаша деш дуй, адамо ша хӀун до ца хууш нислуш дуй те? Иштта хьуна хадда жоп далур дац, но тайп-тайпана хила йиш ю. И цара ша хьийзо ла ца делла, иштта дехьана хила йиш йолуш ду иза. Я цара корта галваьккхина ша хӀун леладо ца хууш, иза а хила йиш йолуш ду иза. Тайп-тайпана ца хуур дац цхьанне вайна. Цара галваьккхина дина хилча-м шарӀангахь хьоьга жоп а ца доьху цунах. ХӀунда аьлча, رفع القلم عن ثلاثة, кхаа стеган тӀера къолам хьалаайина бу. Царах, رفع عن ثلاثة: الناسي والمخطئ والمكره. رفع القلم النائم حتى يستيقظ, вижина верг, тӀаккха вижина верг, والمكره, нуьцкъаш хьоьга дайтинарг, ца хууш динарг, тӀаккха юха. والمجنون, حتى يفيق, коьртана галваьллачул тӀаьхьа меттаваллалц, цунна и къолам хьалаайа мега бу. Хаттарш хьалха дӀаязделаш. Женский полан отвечать ца до, цхьа чӀогӀа, цхьа сингаттам волуш цхьа хӀума ца хиллехь. Суна зе дукха гина цигахь пайдала. Хаттар, цхьа чӀогӀа цхьа сингаттаме хаттар далахь, со кхетар ву ахь яздича. Цхьа сингаттаме хаттар хуьлий суна деношкахь, маца деана суна. Ас иштта тергал ца деш ца дуьту, цхьа боккха цхьа сингаттаме хаттар далахь. Бакъ лазаме долуш, цхьа ши сагатлуш цхьа хӀума, я цхьа динех цхьа тӀекхаалуш далахь. Иштта хаттар жоп лур ду, амма в основе хаттаршна, зудчун хаттаршна в основе луш дац, Делан ши дуьхьа сацийна некъ дӀаӀойлан ю. Страница пока ас лелош ю, но в будущем страница лело дагахь вац со. Имамал хьалхаваьлча ламаз хир дац аьлла. ХӀунда аьлча جعل الإمام ليؤتم به. Имама вийна ву хьо шена тӀехь ваза. Хьо цунна хьалхаваьлча, хьо цунна тӀехь ваза ца хуьлу боху цара. Абу Хьанифат мазхабехь болчара, цара ламаз, цара магадо иза хьалхилча. Делахь Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду иза. Цундела ма хуьллу имаман хьалха ца хӀотташ веза, ма хуьллу. Алла Ӏалаш вай массо а дойла. ЦӀийндас сан долар яьлча санна лара, сан долар яьлла ю-кх хьо, аьлча йитан лоруш юй. Сан долар яьлла ю-кх хьо аьлча, долар яьлча, сан долар яьлла ю-кх хьо. ХӀинца лафзу сарихь, сарихь ду дац. ХӀинца цхьа дош ду иза, طلقتك аьлча. Ас хьо йитина аьлла. Ас хьо йитина ю-кх хьо аьлла. Йитина олу-кх, طلقت йитина ю олий. Сан долар ела-кх хьо аьлча. Цуьнан нийят оьший, лафзу сарихь ду дац хир ду-кх хьан вопрос. Дош, цигахь дешнан прямой дош ду, йитина ю-кх хьо аьлча, цигахь цуьнан нийят далахь дацахь а, йитина лоруш яра иза. Амма сан долар яьлча санна ларахь аьлча, сан долар яьлча санна ларахь аьлча, иза цигахь, иза йитина лорур яц, цуьнан нийят ца хилла и ала. Кхин дар цигахь аьлларг цо. Сан долар яьлча санна ларахь аьлча, йитина лоруш яц и, сан долар яьлла ю-кх хьо. Эццахь йитина лорур ю. Сан долар яьлла ю-кх хьо аьлла. Сан долар яьлла ю-кх хьо аьлча, йитина лорур ю. Цуьнан нийят хиллехь, тем более ду иза, нийят ца хиллехь а, суна яьлла аьлла хета, сан долар, хӀунда долар яьлла бохург ду. أنت لست في ذمتي бохург ду-кх иза. Сан долар яьлла ю-кх хьо аьлла, скорее всего, йитина лоруш ю иза. Делахь а цуьнга хаьттича дика хир ду, хӀун Ӏалаш йолуш вара аьллера аьлла. Алла лардойла. Долар яьлла йолуш. Хала хӀума ду иза всё равно. Яьллий, ца яьллий хууш. Дахар дац иштта, сингаттамехь хир ду церан. Делахь юха ала суна ца хеза, хӀун дара те аьлла аьлларг. Имамал хьалхахӀотта йиш юй боху, имамал хьалхахӀотта дукха бӀаьрна мегар дац аьлла, ламаз нийса дац аьлла. Цхьа Абу Хьанифас магадо иза, делахь вала а волуш мегар дац имамал хьалхавала. Ассаламу Ӏалайкум салам. Аренца хуьлу, допустим, стаг бан, шен болу некъ лелош. Нохчийчу цӀа веача мусафир лоруш вуй, вац те Нохчийчу цӀа веача? Нохчо хьан мохк ма бу. Нохчийчу ма кхаьчча, цӀа кхаьчча, хьан ламаш де. ХӀиджрат дан хӀун дан деза? ХӀиджрат дан? ХӀума дан ца деза, хьан Дела, хьан дин хьочу, хьан дин лелочу дац, хьан ара а волий, хьан дин лела волчу дӀавоьду хьо. И Тайсон аьллиг, Тайсонс аьллиг, хӀун дан те хаттар, суна хаа ма ца хаьа, юха ма эр дара аса. Хаттар муха даг ма ца догӀу, со чо иштта хьавогӀуш ву сан юьйш а юьйш. Телефон чухула аса хьо йитан ю аьлла, язйина хилча, йитан луш ю дера, йитан ю аьлла хилча, йитан лоруш ю-кх иза. Телефон чухула бен ма дац, телефон тоьхна. Я даже хьуна дӀа ца хезна, ай кхечуьнга цо аьлла, сайн зуда йитан цо аьлча, всё. Я хьуна дӀахезна долчу йитан ю аьлча цо, йитан лоруш ма ю иза. Хьуна дӀахазар это бехкам бац иза. ДӀахазар, ца хазар, ца а чотталуш хӀума дац иза. Цхьаболу зудчун шега йитан ю ала гӀаш телефон охьакхоьссинера ша, шена ца хезара цо аьлла, тӀаккха хуьлу аьлча хуьлу дера, а охьакхоьссича пайда бу цо йитан аьлла хилча. Хьуна и ца хезнехь даже йитан лоруш ю хьо. Сихьр тохар валар барас. Аса аьлла элира, нагахь санна сихьр бахьана долуш веллехь иза. Ши тайпа, шин агӀор хила йиш йолуш ву. И халонаш ла ца лаелла, велла, хьала вала велла хуьлу, веллар хуьлу, иштта а велла хила йиш йолуш ву иза. Цара галваьккхина, ша вуьйла до ца хууш, велла а хила йиш йолуш ву, тайп-тайпана хила йиш йолуш ду иза. Вайн хуур дац иза. Делахь а вай гида, вай да гечдала эр ду цу муха делахь а иза. Къаьсна цомгуш а валахь. Цомгуш воцчу ша-ша тоьхна вийнарг а цунна да гечдала ала мегаш ма дуй. Дин чу араваьлла боху ма дац иза. Къематдийнахь шен бекхам хир бу цунна, делахь а, да гечдала ала йиш йолуш ду цунна юха, жоьжахати чохь массо а хенахь хир бу боху ма дац иза. Аьлла-кх Ӏеламнаха, бусалба стага массо а хенахь жоьжахати чохь хила йиш йолуш вац. Со кхоьру, масалан, цхьана хьукам дӀаала баха. Дешна вац со. И соьга хьуна тӀедогӀур ду, и ца алахь, аьлла, нийса ду, нийса дац иза. И ма ду ша дерг, ахь цунна такфир дан деза, ахь цунна такфир ца дахь, хьо кафир ву, хьоьга хӀоттар дац. Хьоьга хӀоттар дац. Ахь цунна такфир дарий, ца дарий, хьоьга хӀоттар дац. Хьоьга хьайна тӀехь дерг хӀоттар ду. Хьуна ца хаьа, хьо вац тӀаьхьа а ваьлла, нахана, нах леха веш вац хьо. Бусалба вуй хьо, бусалба ваций бохуш, лехар лоьхуш, нахана тӀаьхьа ваьлла лелавеш ву. Хьо хьайна тӀаьхьа ваьлла лелавеш ву. Хьайгара АллахӀ цхьаъ вичхьана, цунца накъост ца вичхьана, ширках, ширк охӀлунах хьо гена хилчхьана ваьлла хьо. Ширк ца дичхьана, ширк охӀлунах гена хьо хилчхьана ваьлла хьо. Амма тӀаьхьа а ваьлла, хьо бусалба вуй, хьо бусалба ваций бохуш, нахана цӀераш етта хьо тӀаьхьа дац. Директ чу со чӀогӀа кӀезиг хьожуш, хьажа хилча, ца жоп далар баш ца хуьлу, цу чохь хан яц вай. Рицкъ, болх, некъ бахьана долуш Европе шен доьзалца дӀавахана Ӏен мегаш дуй? Делахь, рицкъ аьлла, рицкъе болх аьлла, Ӏеламнаха иштта магам ца дойцу, цхьа бехкам бу. Бехкамаш билчи бен цига ваха ца магадо-кх цара. Хьо волчу махкахь хьуна зен далахь, я цхьа деша вахана валахь, я цхьа дарба дан вахана валахь, иштта цхьа бахьанаш дацахь. Цхьа болх ваханехь а, цхьа доьзал ма биг бац, хьо дӀа а вахана болх бина, цкъа даьккхина, хьан вагӀар волуш, иштта нийят хила деза. А так иштта просто дӀа а вахана керстанашна юкъахь Ӏан мегаш дац. «أنا بريء ممن أقام بين ظهراني المشركين», аьлла пайхамара. Бусалба нахана, керстанашна юкъа дӀа а вахара. Ӏаш волчунца гена ву ша аьлла. Гой тахана Европехь Ӏаш ду шо. Бераш школе ца дала йиш яц. Школе ца делча, хьо хьийзо. Школе дахча, тӀе вахана, яа юй, чохь хӀун юй, хӀун дац, хьоьга бер хьадаккха гӀерташ. Цул тӀаьхьа берашна боьха мел дерг Ӏамадо кегий болуш тахана дуьйна. Ойхьазло Ӏамайо, боьхалла Ӏамайо. Хьан хӀума дуьхьал, хьан доьзална да вац хьо ма-дарра аьлча. Хьо хӀума далуш дац хьоьга. Ӏеламнах хазахеташ дуьйцуш ма дац иза. Иштта, цхьа а бахьана доцуш дӀа а вахана Ӏе, хазахеташ дуьйцуш дац Ӏеламнах. Хьан доьзална догӀа далуш ца хилча, йоӀан коьрта хӀума а хьулар ахь тилуш ца хилча. Зудчун коьрта хӀума а тилуш ца, балхе езахь, кхеге езахь, школа чу воьдучу дӀадаккха дезаш хилча. Цигахь Ӏаш болу, цхьа хьабаьккхина вежарий дуьйцуш ма цецвуьйлу-кх, школехь гал мел деллиг йоӀан Ӏамош хилча, кӀантан Ӏамош хилча. Дош дац, вежарий, дош дац, АллахӀ Ӏалашдойла, АллахӀ лардойла вай. ТӀаккха керстанашна юкъахь Ӏачу хенахь, и церан боьхалла ма гой хьуна массо а хенахь. Церан боьхалла го. ТӀаккха и ойхьазло го хьуна. Хьо хьан доьзал царна ву, хьуна ган дезаш долу уьш дац уьш. Боьрша нах, зударий, цхьа а Ӏоврат дац, ларуш ша ву, цхьа а боьхалла ду. ТӀаккха и хьуна уллехь хьан йоӀ ю, уллехь хьан зуда ю. ТӀаккха шуна цхьаьний и нах го, берзан цӀена лелаш бу уьш. ТӀаккха ойхьаз хӀуманаш леладо метро чохь, кхечахь, кхечахь. И юха хьуна даим хьан бӀаьргаш боьхалла го. ТӀаккха хьан ревностана, хьан динана зе деш хӀуманаш ду уьш, АллахӀ лардойла вай. Хьо цхьа ца ваьлли бен, цхьа кхин дан хӀума доцуш ца ванехь, цхьа и чу вала ду. Ма хуьлу, ма хуьлу хьайн дина, хьайн сий, хьайн яхь, хьайн дин лардан деза. Ну, тӀаккха дӀадерзадо вай, вежарий, тӀаьхьара цхьа хаттарна жоп дала дӀадерзадо вай. Европехь рузба тӀехь дуй, дац бохуш хӀума дуьйцу, Европе цӀа вахалца мусафир. Мусафир, хьо дӀа а ван Ӏаш мусафир-м ца хуьлура хьо. Рузба, дегӀан рузба ма хуьлу тӀе даьккхича, шаӀира ма ю бусалба нех. Хьо мусафир ма вац, дӀа а ван цига Ӏаш валахь. Ма хуьлу рузба дан хьажа веза, цигахь вара алий, портвала мегар дац. И АллахӀ массо а меттехь ма вуй. Европехь массо а меттехь. Цундела хьо цу Ӏибадат дан дезаш, цу тӀедиллина долу и рузба цигахь дан маьждиг хилча, дегӀан рузба. Дика дарий. Ассаламу алейкум. ЯгӀан еанарг ялийта, чохь берш реза хуьлуш ца хилча, хӀун дан деза? Чуннаш реза бан беза, хӀун а дина, доӀа дай, хӀун а дина. Дай-нанна дуьхьал вала ца оьшу. Чуннаш боху, дай-нана боху хир ду-кх. Дай-нанна дуьхьал вала мегар дац. Амма чуннаш боху, бохург зуда юьйцуш валахь, тӀаккха хьан хьал тиша ду бакъдерг. ТӀаккха вообще Ӏа тӀе веза. Аша телефон тӀехь Къуръан дешча, Къуръан дешча санна ял хуьлу боху, бух болуш, ял ца хуьлу боху. Ял-м хир ю хьуна, Къуръан ма ду ахь доьшуш дерг. Да, мусхьаф тӀе деша, гӀоле хьо ду. Мусхьаф, Къуръан, мусхьаф дуй даций. Хьан диллинчул тӀаьхьа мусхьаф хуьлий цунах, мусхьаф долу хьукам хуьлий ца хуьлий, Ӏеламнех къовсам бу церан цигахь. Цхьаболчара хуьлу аьлла, хьан диллина далахь мусхьаф долу хьукам хуьлу аьлла цунна. Ну, гӀоле дерг, важа деша гӀоле дерг ду. Со мунафикъ хиларна кхоьру, со лар муха волу иза? Хьо иштта кхера а кхоьруш, хьо велла дӀаваллалц Ӏан вуьйш ву-кх хьо мунафикъ хиларх кхера а кхоьруш. ПаргӀат ца ваьлчарна. Кху тӀехь дерзо, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.